अपनी जान कहते हैं, मोहब्बत की इसी मिट्टी को त्रिपुरा कहते हैं। सभी का खून है शामिल, खून पसीना, jotoni kolomtwi rok khlaijak. सभी का खून पसीना है शामिल। Hindu, Muslim, Sikh, Isai, Debbarma, Jamatia, Koloi, Reang, Kuki, Kaipe, Chakma, Nuatia. सभी का खून पसीना है शामिल। यहाँ की मिट्टी में किसी के बाप का हिंदुस्तान थोड़ी है। आवाज। Chini khatuksa bubagra, chini command, chini vision, tei jotono phainai, ani aborok baborok, tei chini Tipra Mothani President, YTF, TWF, senior leader, joto bisini phainai aborok baborok tabuk tei bukhuk song, tei mic bai je khna hoi tongnai, ani luku song, ani jaidi songno belai khe khakchangma hambai tei chibai yapharwi kok thaisa sani sanai. Tabok CPM, BJP, kwchak kuphur holaiyani kokliya. Chini bubagrano chini vision, chini motivation, chini inspiration. Chwng joto oro tongnai. We are true warriors. Each and everyone is champion. Oro chwng joto champion. Champion never excuses. Champion never fails. Champion always disciplined. Chwng sakno hamjaktwi jotono ma hamjaknai. Bo bujiya, Tipra Mothano bujiya hwnkhe bono ma bujoknai nogo thangwi. Nwng Tipra Mothano twmani bujiya wng tong? Bubagrano twmani hamjak wng tong? Thansano twmani hamjak wng tong? Obo se tabuk tei bukhuk song. Taler sidi, taler sidi. Hai hai jotono khapangni hamjakmung tei chibai, tei tolo samung tangnai chini district president tei boni tangsongno belai khe khakchangmani hambai. Ang kaisano sana muchungo, joto thansa tongwi chwng bubagrano logorani meda. Yes or no? हम अपने जान के दुश्मन को अपनी जान कहते हैं, मोहब्बत की इसी मिट्टी को त्रिपुरा कहते हैं। सभी का खून है शामिल, खून पसीना, jotoni kolomtwi rok khlaijak. सभी का खून पसीना है शामिल। Hindu, Muslim, Sikh, Isai, Debbarma, Jamatia, Koloi, Reang, Kuki, Kaipe, Chakma, Nuatia. सभी का खून पसीना है शामिल। यहाँ की मिट्टी में किसी के बाप का हिंदुस्तान थोड़ी है। Heba kebo tani bai. Kubui o tongdi. Love yourself, love your people, love your brothers and sisters. Chwng joto ma hamjaknai, joto no care ma khainai chwng saino.